Кӑҫал Шупашкарта ӳсекен лӑсӑллӑ йывӑҫсемшӗн пӗр канӑҫ та ҫук. Ҫӗнӗ ҫул умӗн вӗсене тӗрлӗ вырӑнта пӗрин хыҫҫӑн теприне касаҫҫӗ. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ тата каснисем вырӑнне ҫӗнӗ хунавсем лартӗҫ-и? Кун пирки тӗплӗнрех сюжетра. Раштав уйӑхӗн варринче Шупашкар суту-илӳ центрӗ умӗнчи кӑвак чӑрӑша каснӑччӗ. Экологсем вӑл кӑмпаланине ҫирӗплетнӗ. Ҫак чир ытти йывӑҫа ан ертӗр тесе касма шутланӑ. Халӗ ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсем пукане театрӗ патне ҫитнӗ. 11 йывӑҫа тӗп тунӑ, вӑл йышра чӑрӑшсемпе лиственницӑсем те. Театрта ӑнлантарнӑ тӑрӑх, ку вӑл хӑйсен пуҫарӑвӗпе тунӑ йышӑну мар. Ятарлӑ ордера хула администрацийӗпе ҫут ҫанталӑк министерствинчен панӑ. Тӗллевӗ культура учрежденийӗн таврашне хӑтлӑлатасси. Кун пирки уҫӑ хула порталта сасӑлав та ирттернӗ иккен. Унта Шупашкарта пурӑнакан 334 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 80 проценчӗ театр умӗнчи лаптӑка хальхи йышши дизайнпа илемлетессишӗн сасӑланӑ. Проект хатӗр ӗнтӗ. Ӑна хула строительствин канашӗ, тӗп архитектор тата культура еткерне упрассипе ӗҫлекен центр та ырланӑ. Ҫак кунсенче каснӑ йывӑҫсем вырӑнне ҫӗннисене лартмалла. Пукане театрӗн директорӗ Елизавета Абрамова каланӑ тӑрӑх, иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулӗсенче лартнӑ лӑсӑллӑ йывӑҫсене касасси пирки тахҫанах шутланӑ. Вӗсем самай ӳссе кайнӑ, тунисен хулӑнӑшӗ вара 12-20 сантиметр кӑна. Йывӑҫсем ытлашши ӳссе хӑпарса кайсан вӗсем ҫынсене ӗнтӗ хӑрушлӑх пулма пултарать. Кӑҫал пирӗн тем более питӗ ҫиллӗ ҫанталӑк пулчӗ. Мӗнӗсем йывӑҫҫисем хӑраҫҫӗ, ӳкеҫ хӑш-пӗр мӗнӗсем, япаласем вӗсен ӳкеҫ те ҫынна та амантма пултараҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа пирӗн патне тем более пӗчӗк ачасем килеҫҫӗ, ҫав хӑрушлӑх пур. Ятарлӑ проекта кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче ырланӑ, анчах касма ирӗк паракан ордера раштав уйӑхӗнче кӑна панӑ. Ҫавӑнпа та ӗҫе хӗл кунӗнче тума тивнӗ. Касни пӗрре. Анчах та ҫак ҫанталӑкра ҫамрӑк хунавсене лартни тӗлӗнмелле пек туйӑнать. Ҫакӑншӑн яваплӑ пӗрлешӳри специалистсем чӑрӑш, туя йышши йывӑҫсем ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче лартсан та аптрамалла мар теҫҫӗ. Лӑсӑллӑ йывӑҫсене чӑрӑшпа туйӑна хӗлле лартмалли технологи пур. Вӗсен тымарӗсене савӑтра вырнаҫтарса лартнӑ, ҫавӑнпа вӗсем чӗрӗлеҫҫӗ. Пурӗ ултӑ кӑвак чӑрӑш, 12 туя тата 12 тӗм лартмалла. Туйӑсене лартнӑ ӗнтӗ, чӑрӑшсене паян кӳрсе килмелле. Вӗсем чӗрӗлмесен яваплӑ пӗрлешӳ ҫуркунне йывӑҫсене ҫӗнӗ хунавсемпе улӑштарма шантарать. Пукане театрӗнче ӗҫлекенсем вара хула ҫыннисен пӑшӑрханма кирлӗ маррине калаҫҫӗ. Кунта малтан ӳснӗ лӑсӑллӑ йывӑҫсем вырӑнне ҫавӑн пеккисемех пулӗҫ. Ҫитменнине малтанхисене каснӑ чухне вӗсем чирлӗрех пулни те палӑрнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.